Hua hun sungah nipi kal nihna Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 9, a neu 28 pan 36 ciang. Tu-in Jesuh in hih thu a gen zawh ni giat bang a phak ciangin Peter, John le James te samin thu ngen dingin mual tungah a kahtohpih hi. Jesuh in thu a nget laitakin a mel kikhel a, a puan zong a pak lela hi. Thakhat thu in Moses le Elijah te mi nih in Jesuh a hopih amaute in a mu uh hi. Amaute vangliatna le minthanna tawh hong kilang uh a, Jesuh tawh kiho in Jerusalem khuapi ah sihna a thuak nading thu a gen uh hi. Tu-in Peter le a pawlte a ihmut uh suak mahmah a, a lusu uh hi. Ahi zongin a khanlawh uh ciangin Jesuh vangliatna le amah tawh a dingkhawm mi nih a mu uh hi. Tua mite Jesuh kiang pan a paikhiat laitak un Peter in, Topa, hih lai-ah i om nuam mahmah hi. Nang a ding buk khat, Moses a ding buk khat, Elijah a ding buk khat, buk thum kong lamsak ding uh hi, ci-in ama gen bang hiam cih zong thei loin a gen hi. Tua banga a pau laitakin mei khat in amaute tuam a, mei lakah a tum uh ciangin amaute a lau uh hi. Tua khit ciangin mei lak pan aw khat hong ging a, Hih pa in ka teelsa ka tapa ahi hi. Ama thu na ngai un, a ci hi. Aw a gin khit ciangin Jesuh amah bek a om a mu uh hi. Nungzuipite in amau muhsa thute tua hunin kuamah kiangah gen lo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.